Pamiarsa, kamargiangnyané pawatesan kawéntenan distribusi pupuk bersubsidi ka samian wewidangan ngawinang samian petani makeeng. Dinas Pertanian Tabanan sané nampenin pakeeng inucap taler nénten sida ngicén pamargi. Sarana dan Prasarana Dinas Pertanian Tabanan Gusti Putu Wiadnyana, pawatesan distribusi puniki janten pinaka kawijakan saking pemerintah pusat, pabuat pupuk bersubsidi sané kasalurang ka daerah anut saking rekomendasi pemupukan padi sawah per hektar, sakadi sané mungguh ring sistem sané kakaryaning olih pemerintah pusat. Punika sané ngawinang kapanggih ring makatah genah pabuat pupuk kirang, santukan sistem saking pusat sampun anut saking data rekomendasi pupuk sané kapolihang nénten sida kawewehin malih. Maosang indiké punika, Wiadnyana maosang paiketan dané nénten sida ngicénin pamargi wantah mapangarsa antuk nglaksanayang kajian ring daerah, nanging kantun kapialangin anggaran. Kawijakan pemerintah pusat ngeninin indik nagingin pabuat pupuk bersubsidi puniki taler sampun kantos ring petugas panyuluh lapangan PPL miwah pekaseh raris kalanturang majeng para petani. Dané maosang wantah asiki pamargi sané sida kamargiang inggih punika antuk nagingin samian kakirangan malarapan ngawigunayang kawéntenan non subsidi. Wiadnyana ngawewehin sajeroning pamargi distribusi pupuk bersubsidi warsané mangkin pacang kadadosang pahan seseleh antuk kabligbagang malih majeng Kementerian Pertanian nglintangin Dinas Pertanian Provinsi Bali. Puspawati, Bali Post.